Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa walah. Thumma amma ba'du. Pagi hari ini kita akan meneruskan membaca kitab Riyadhus Salihin bab 40. Taib. Dari Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innakum sataftahuna arda, sesungguhnya kamu akan membebaskan suatu negeri, suatu negara, yudhkaru fiha al-qirat, yang di dalamnya disebut ada nama qirat. Wa fi riwayatin, dalam riwayat yang lain, sataftahuna Misr, kamu akan membebaskan Mesir. Wa hiya ardhun yusamma fiha al-qirat, yaitu satu negeri yang di dalamnya disebut nama qirat. Fastausu bi ahliha khaira, maka berwasiatlah terhadap penduduknya dengan baik. Fa inna lahum dhimmatan wa rahimah, kerana mereka memiliki hak mendapat penghormatan dan kekerabatan. Dan dalam riwayat yang lain, fa idza tatahtumuha, dan apabila kamu telah membebaskannya, fa ahsinu ila ahliha, maka berbuat baiklah kepada penduduknya. Fa inna lahum dhimmatan wa rahimah, kerana mereka memiliki hak kehormatan dan kekerabatan. Qala dhimmatan wa sihra, atau bersabda hak kehormatan dan hubungan. Sihar itu maknanya berbesan ya. Qirat menurut para ulama adalah bahagian atau pecahan daripada dinar dan dirham atau sejenisnya. Dan penduduk Mesir ramai, mereka menggunakan istilah qirat dalam kehidupan seharian mereka. Kemudian para ulama berkata rahim yang dimiliki bangsa Mesir adalah keberadaan Hajar ibn Ismail alaihissalam, berasal dari mereka. Sementara hubungan musaharah ataupun berbesan ada dengan orang Mesir kerana Maria Al-Qibtiyah, ibu daripada Ibrahim putra Rasul sallallahu alaihi wasallam, adalah juga daripada Mesir. Ini satu hadis futuristik. Semasa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakannya, perkara ini belum berlaku. Yani bahawa kamu akan sampai ke negeri Mesir dan dapat membebaskan negeri tersebut daripada sistem jahiliyah, sistem syirik. Dan kamu akan sampai ke sana, lalu kamu dapat membebaskan negeri tersebut dan penduduknya daripada syirik. Waktu Nabi SAW, semasa Nabi menyatakannya, ia belum berlaku, tapi sudah dinyatakan oleh Rasul. Ini satu bisyarah ya, satu berita gembira dari Rasulullah SAW kepada orang-orang mukminin, bahawa satu masa nanti Islam akan berkembang keluar Jazirah Arabiyah hinggalah ke negeri Mesir. Dan akhirnya berlaku bukan pada zaman pemerintahan Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi pada zaman Khulafa Ar-Rasyidun. Dan ada satu kampung namanya Al-Qirat. Itu nama satu tempat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam berwasiat, yang berpesan kepada tentera-tentera Islam yang dapat membebaskan kota Mesir daripada sistem syirik, agar supaya bila mereka tiba di kampung Al-Qirat, mereka diwasiatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menghormati penduduk itu dan juga menyambung silaturahim. Ini merupakan satu kemuliaan bagi penduduk Al-Qirat pada masa itu, hingga Nabi berpesan kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in untuk tetap
mereka memberikan penghormatan kepada penduduk Al-Qirat, dan keduanya menjaga hubungan silaturahim. Antara sebabnya ialah kerana dijelaskan oleh para ulama yang menjelaskan hadis ini, kerana di situ adanya Hajar ibn Ismail alaihissalam berasal dari situ, dan duanya ada hubungan musaharah, iaitu berbesan, hubungan kerana by marriage, ya. Kerana Nabi SAW dihadiahkan, ya, oleh penduduk Mesir ketika itu, yakni wanita namanya Maria, ya, yang disebut Al-Qibtiyah, merujuk pada Koptik. Koptik dalam bahasa Arabnya Qibti, ya, qaf ba ta ya. So nisbahkan pada Koptik jadi Qibti kerana ia seorang wanita, maka perkataan Al-Qibti tadi dalam bentuk feminine gender jadi Qibtiyah. Okay, feminine gender. Kalau untuk mudzakarnya masculine gender Qibti, ya. Maria Al-Qibtiyah. Kadang-kadang ada orang kita ni dengar kalimah Qibtiyah tu sedap di telinga, maka dibagilah anak perempuannya namanya Qibtiyah, padahal dia Selanggoriah. Dia di Selangor sebetulnya, atau Subangiyah semestinya. Dia Qibtiyah nisbah pada yakni kelompok penduduk Mesir yang berketurunan Koptik. Hingga hari ini ada di Mesir itu, ya. Dulu Petrus sebetulnya, tapi orang Arab tidak boleh membunyikan pa, ya. Petrus jadi Butrus Gali. Maka kalau orang Arab datang ke negara kita, jangan dibawa ke Perak. Dan nanti dia kata ana adhhab ila Perak, nanti kacau. Okey, so hati-hati, dia tidak ada pa, ya. Pa jadi ba. Jadi sekali lagi bahawa isunya di sini ialah menjaga hubungan silaturahim berdasarkan pada musaharah. Dan dari Maria Al-Qibtiyah radhiyallahu anha, setelah dihadiahkan lalu dimerdekakan oleh Rasulullah dan dinikahinya, dan daripada Maria Qibtiyah itu anjabat atau melahirkan anak lelaki Rasul, yaitu Ibrahim namanya. Dan Ibrahim meninggal dunia di waktu kecil, dan semasa dia meninggal dunia kebetulan berlaku gerhana matahari, ya. Hingga orang adalah khurafat yang masih ada pada masa itu bahawa gerhana ini berlaku kerana sempena atau kerana sebab kematian Ibrahim. Maka Nabi SAW segera membetulkan khurafat macam itu. Dia tak ada hubung kait, kata Rasulullah, innahuma, sesungguhnya keduanya itu, yakni gerhana matahari atau gerhana bulan, ayatani min ayatillah, dua tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dia tak ada hubung kait dengan kelahiran seseorang ataupun kematian seseorang. Anda kalau dengar ada orang masih ada fikiran khurafat, jangan biarkan, segera betulkan. Kerana khurafat ini tetap masih ada, ya, di masyarakat kita. Benda-benda sesuatu yang berlaku dihubung kaitkan dengan sesuatu, ya. Jadi sekali lagi, Sorry, Ustaz dah sebut perjalanan dia tu. Nak tanya sikit pasal yang kalau ayam berkokok, dia disuruh baca doa. Masa dia nampak malaikat. Tapi kalau dia berkokok berterusan, dia kampung, Ustaz. Dia kampung kalau macam berkokok dan subuh. Sama ada dia berkokok ke atau batu, saya pun tak tahu. Mungkin ayam tu batu, saya tak pasti. Fa'ala kulli hal. Ya, yang dalam hadis Rasulullah SAW disebutkan apabila ayam berkokok dia nampak malaikat. Kalau anda ada buku Hisnul Muslim, sila rujuk di situ, ada doanya. Nabi tidak pula menyatakan sama ada berkokoknya sekali ataupun berpanjangan 6 harakat, itu tidak disebut. Okey, tidak disebut. Ya mungkin dia berkokok hingga macam
Ya, ya mungkin malaikat, ya tetap dia melihat para malaikat begitu ya, disunahkan seperti itu. Adapun anjing hitam dia melihat syaitan, ya, mesti ta'awudz gitu. Taib. Jadi Anda rujuk dalam kitab Hisnul Muslim itu ada petunjuk dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya, tak explain ya. Saya rindu sebetulnya dengan suara kokok ayam itu. Karena tak ada di tempat saya ya. Oke. Handphone. Ada handphone berkokok ya. Ada juga handphone berkokok, oke. Baik, subhanallah. Fa'ala kulli hal, sekali lagi dalam hadis ini Nabi SAW berpesan untuk menjaga zimmah dan rahimah. Jadi ini juga mengisyaratkan kepada kita bahawa apabila kita umpamanya berbesan, kita berbesan sudah punya menantu, anak kita nikah kan, kita ada menantu, ada besan, hendaknya kita tetap memberikan kepada mereka zimmah dan rahim, penghormatan kepada mereka dan juga hubungan silaturahim. Bahkan musaharah tidak hanya mungkin berlaku antara dua family itu, boleh jadi berlaku dua kampung, antara satu kampung dengan kampung yang lain, atau mungkin negara bila perlu. Kerana ini dalam konteks hadis ini Nabi di Madinah, Maria Al-Qibtiyah dari Mesir. Jadi Nabi menghubungkan dengan penduduk Qirat secara khususnya dan negara Mesir secara amnya. Itu musaharah. Sebenarnya dalam konteks hubungan kemanusiaannya kita kan diikat sebagai Bani Adam. Semua kita ini min abin wahid wa ummin wahidah. Semua kita adalah dari ibu dan ayah yang sama. Sehingga Allah mengadreskan di dalam Al-Quran, ya Bani Adam. Okay? Banyak ayat seperti itu, ya Bani Adam, antaranya surah 49 ayat yang ke-13. Kemudian kadang-kadang Allah mengadreskan ya ayuhan nas, ya ayuhal insan. Ini kan hubungannya dihubung kaitkan atas nama insan ataupun Bani Adam. Lebih-lebih lagi berikutnya, lebih lagi kuat hubungan itu yang diikat berdasarkan iman, ya ayyuhalladzina amanu. Itu lagi kuat. Sehingga Allah berfirman dalam surah 49 ayat yang ke-10, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, innamal mu'minuna ikhwatun. Jadi ini ukhuwah imaniyah amat sangat kuat. Okay. Kemudian dahlah sama-sama mukmin dan nahmadullah, bermusaharah pula, berbisan, lagi kuat. Okay. Oleh itu orang tua, yang disebut orang tua itu bukan hanya ibu dan ayah kita, tapi termasuk salah seorang di antara orang tua ialah mertua. Ayah kepada dan ibu kepada suami adalah juga ibu dan ayah kepada istrinya dengan melalui pernikahan itu. Begitu sebaliknya, ibu dan ayah istri seorang suami juga adalah ibu dan ayah suaminya. Itu kerana berasaskan musaharah, mim sad alif ha ra ta, musaharah. Jadi di hujung hadis tadi ada sihra. Musaharah maknanya berbesan. Maka sihrun itu maknanya berbesan. Nah, kita mesti tetap melaksanakan kedua pesanan Rasul, iaitu al-ihsan kepada mereka. Dan juga kerana fa inna lahum zimmah wa rahimah. Mereka ada zimmah, ada penghormatan dan hubungan silaturahim. Demikian sunnah Nabawiyah ini mengajar kepada kita untuk menguatkan lagi hubungan silaturahim sesama muslimin, antara lain melalui pernikahan. Jadi lagi-lagi kuatkan. Dan sekiranya lah berlaku perceraian suami dan istri, maka yang bercerai itu adalah hubungan suami dan istri, wifehood and husbandhood. Adapun hubungan sebagai muslim, maka tidak putus. Jadi boleh jadi dikatakan mungkin itu mantan mertua saya, boleh aja. Tapi sebagai muslim ada mantannya tak? Tidak ada. Jadi harus tetap menjaga. Nah, perceraian boleh saja berlaku jika sekiranya memang tidak ada jalan lain. Tapi tetap harus menjaga adab-adab Islami. Antara lain, janganlah memutuskan hubungan silaturahim kerana terputusnya, yakni hubungan suami dan istri. Tetap harus dijaga. Kerana di situ ukhuwah imaniyah. Musaharah ini sementara. Musaharah ini, hubungan ini, ikatan ini sementara
suami dan istri itu masih menjadi suami dan istri, masih berkeluarga. Tapi musyawarah akan terputus sekiranya berlaku perceraian. Tetapi ukhuwah imaniyah, persaudaraan seagama kan tidak putus. Innamal mu'minuna ikhwatun. Dan bahkan tidak boleh, haram memutuskan silaturahim. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata 'aqun. Tidak akan masuk syurga orang yang menderhaka, dan la yadkhulul jannata qati'un. Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan, maksudnya memutuskan hubungan silaturahim. Muslim dengan muslim hendaknya hubungan silaturahim setiap hari mesti diperkuat. Asasnya Islam, adanya musyawarah lagi kuat. Begitulah selanjutnya ya. Subhanallahil karim, bagaimana Nabi SAW meletakkan dalam hadis ini prinsip hubungan sesama muslim. Ternyata melalui musyawarah juga ia ada value added bagi orang mukmin untuk menguatkan silaturahim sesama mereka. Baik, selanjutnya hadis yang berikutnya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-ayah a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa anzir 'ashiratakal aqrabin. Kata Abu Hurairah, semasa surah Asy-Syu'ara 214 ini turun dan diwahyukan Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, mafhum ayat tadi, wa anzir, dan berilah peringatan, asyirataka al-aqrabin, kepada kaum keluargamu. Asyirah itu kaum keluarga, family members, sanak keluargamu. Al-aqrabin yang dekat, kaum kerabat lah ya, sanak saudara dan kaum kerabat disebut asyirah. Maka da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraisy. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus mengundang atau menyebut kaum Quraisy. Fajtama'u, maka mereka pun berkumpul. Fa'amma wa khassa, dan Rasulullah memanggil secara am dan secara khas. Wa qala, lalu baginda sallallahu alaihi wasallam berkata di hadapan mereka, baginda mengatakan, ya bani abdi syams, wahai bani abdi syams. Ya bani Ka'ab bin Lu'ay, wahai bani Ka'ab bin Lu'ay. Anqidhu anfusakum minan nar, selamatkanlah dirimu dari neraka. Ya bani Murrah bin Ka'ab, wahai bani Murrah bin Ka'ab. Anqidhu anfusakum minan nar, selamatkanlah dirimu dari api neraka. Ya bani Abdi Manaf, wahai bani Abdi Manaf. Anqidhu anfusakum minan nar, selamatkanlah dirimu daripada api neraka. Ya bani Hashim, wahai bani Hashim. Anqidhu anfusakum minan nar, selamatkanlah dirimu dari api neraka. Ya bani Abdul Muttalib, wahai bani Abdul Muttalib. Anqidhu anfusakum minan nar, selamatkanlah dirimu dari api neraka. Ya Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai Fatimah binti Muhammad radhiyallahu anha. Anqidhi nafsaki minan nar, selamatkanlah dirimu dari api neraka. Fa inni, kerana sesungguhnya aku, ayah, Rasul berkata kepada Fatimah, la amliku lakum minallahi syai', dan bukan hanya kepada Fatimah, pada seluruh asyirah Nabi tadi. Fa inni la amliku lakum minallahi syai', sesungguhnya aku tidak memiliki kuasa sedikit pun untuk membela kamu dari siksa dan azab Allah. Ghaira anna lakum rahima, hanya saja kamu semuanya ini memiliki hubungan silaturahim denganku. Sa'abulluha bibalaliha, dan aku akan menyambungnya dengan air rahim. Bilaliha, artinya air rahim, artinya aku akan menyambungnya. Jadi itu kata kiasan ya. Taib. Anda perhatikan di sini ayat ini, surah Asy-Syu'ara 214, mengisyaratkan kepada kita dengan turunnya ayat ini, maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintah oleh Allah untuk memulakan dakwah secara openly. Pada asalnya kan perjalanan dakwah Rasul sallallahu alaihi wasallam selama 3 tahun secara sirriyah. Secara apa?
sembunyi-sembunyi, senyap-senyap, 3 tahun itu. Dan pendekatannya hanya kepada kaum keluarga yang di bawah jagaan Rasul, yang satu sebumbung dengan Rasul, atau rakan-rakan Nabi SAW yang rapat seperti Abu Bakar dan sebagainya. Lepas 3 tahun, ada tahapan kedua dalam dakwah Rasul disebut marhalah al-thaniyah. Tahap yang kedua dakwah Rasul iaitu dakwah secara openly, tetapi dimulakan sasarannya adalah ashirah Nabi, kaum keluarga Rasulullah SAW, di luar rumah Rasulullah lah, yakni dari sebelah ayah atau sebelah ibunya, itu disebut ashirah. Maka dipanggillah tadi nama-nama di sini Bani, mana kelompok klan, yakni keluarga Bani Abdul Syams, Bani Ka'ab bin Lu'ay, kemudian Bani Murrah, Bani Abdi Manaf, Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, dan terakhir anaknya sendiri. Ini mengisyaratkan kepada kita bahawa dakwah itu pertama kali mesti dimulakan dalam keluarga sendiri. Itu pemulakan dakwah dalam keluarga yang sebumbung lah. Baru dari situ keluar daripada lingkungan rumahnya, itu jirannya atau kawan-kawan yang rapat, yang diketahui bahawa kawan-kawannya ini suka pada kebaikan. Kita tentu ramai kawan kan, ramai rakan-rakan, dan ada rakan-rakan ada yang nampak suka pada kebaikan, dia punya jiwanya seperti itu. Kan ada juga rakan yang sebaliknya, dia tidak suka pada kebaikan. Jadi sebagai da'i kita mesti melihat realiti ini, memulakan dakwah seperti itu. Dan kemudian langkah yang ketiga dalam dakwah ialah hendaknya kita kumpulkan dahulu ashirah. Masing-masing kita ada ashirah. Saya ada ayah, tentu ayah saya pun ada keluarganya kan. A'mami. Bapa saudara dari sebelah ayah, itu semua ashirah. Begitu juga sebelah ibu, khalati ataupun khalah, yakni mak saudara, bapa saudara, itu semuanya termasuk ashirah. Kumpulkan mereka. Dan Nabi SAW dalam sirah mengumpulkan mereka. Buat kenduri lah dalam bahasa kitanya, bagi makan, kumpul semuanya. Disampaikan dakwah oleh Rasul kepada mereka. Di sini mengisyaratkan pada kita ada kefahaman sebagian umat Islam di akhir zaman, antaranya orang-orang yang menisbahkan atau membabitkan diri mereka pada kelompok Jamaah Tabligh. Jamaah Tabligh ini dia selalu keluar aja, khuruj. Baru saja masuk terus khuruj 3 hari, seminggu, kemudian 10 hari, 40 hari, 4 bulan. Dan mereka tidak memulakan kepada ashirah barangkali. Mungkin dalam rumahnya seharusnya kepada ashirah berikutnya. Tidak kemudian khuruj keluar dari kampungnya ke kampung yang lain. Itu tahapan berikutnya. Kalau anda perhatikan, setelah Nabi SAW berdakwah 10 tahun di Makkah Al-Mukarramah, tahun ke-11 kenabian, Rasulullah keluar dari Makkah menuju ke Taif. Jadi nanti itu kemudian yang ada, bereskan dahulu ashirah kamu, lalu jiran-jiran kamu, lalu orang yang sekampung dengan kamu, dan jiran kampung yang sebelahnya. Begitulah selanjutnya hinggalah mendunia. Di tabligh ini nampaknya mereka terus saja khuruj. Kalau sudah 4 bulan mereka mesti pergi ke IPB. Mesti wajib pergi ke IPB. Apa itu IPB? Bukan Institut Pertanian Bogor, bukan. Tapi maknanya India, Pakistan dan Bangladesh. Wajib. Itu IPB. Sebelum pergi untuk menunaikan haji atau umrah, mereka mesti pergi dulu ke IPB ini. Seolah-olah itu benda itu wajib. Padahal Rasulullah SAW menyatakan mahfuz sama hadis, la tashuddur rihala illa li 3 masajid. Jangan kamu hendak membuat traveling journey secara seriously kecuali pada 3 tempat, 3 masjid. Masjid aku ini, Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Tapi mereka ini mendahulukan IPB. Setelah itu barulah pergi barangkali untuk umrah dan haji. Jadi sekali lagi dalam konteks contoh
dari sunnah nabawiyah, dakwah itu setelah pada diri sendiri, keluarga, kawan rapat, barulah asyirah. Okay? Dan dipanggil oleh Nabi SAW. Lalu apa dia kontennya di sini? Nabi memberikan inzar, anqidhu anfusakum minan nar. Okay? Ini kontennya. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah 66 ayat yang ke-6 ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Qu, maka Nabi menyatakan anqidhu anfusakum minan nar. Jadi kita lihat di sini dari hadis ini ya, bahawa approach dakwah atau konten dakwah kepada orang-orang musyrikin atau orang-orang ghafilun mesti mendahulukan metodologi inzar atau warning daripada bisyarah. Nabi memberikan inzar di sini, peringatan dan amaran. Anqidhu anfusakum minan nar. Itu inzar. Dalam surah Yasin yang Anda semua sudah hafal, Allah Subhanahu wa taala berfirman di situ, yaitu litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Jadi sini mendahulukan inzar daripada bisyarah. Kalau sasaran dakwahnya itu orang-orang musyrikun, maka mesti didahulukan inzar. Okey? Dahulukan inzar. Karena bisyarah itu hanya untuk orang mukminin kan? Seperti dalam Al-Baqarah 25 yang sudah kita baca. Dalam surah Al-Baqarah 25 Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, mubashshir. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampaikanlah oleh kamu berita gembira. Kepada siapa? Alladzina amanu wa 'amilus shalihat. Kepada orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh mesti diberikan bisyarah, disampaikan bisyarah. Adapun kepada orang musyrikin mesti didahulukan inzar. Baik. Kemudian dengan apa inzarnya? Anqidhu anfusakum minan nar. Daripada neraka. Ingatkan daripada neraka. Baik. Anqidhu ini mengisyaratkan bahawa di akhirat nanti ada neraka. Dan neraka perkara yang gaib. Kita tidak mengetahuinya melainkan melalui perkabaran dari Allah melalui firman-Nya yang mulia di dalam Al-Quranul Karim atau melalui hadis Rasulullah SAW yang sahih. Anqidhu anfusakum minan nar. Dan pada amnya ya, setiap insan itu tahu akan adanya neraka, kan adanya syurga. Hingga hari ini orang-orang musyrikin pun seperti itu. Mereka tahu ada neraka. Hanya saja mereka kadang-kadang terlalu confident. Kayak orang musyrikin mati sebagai musyrik atau kafir, dalam doa mereka dia kata dia sekarang sedang dalam syurga. Okay, he's in the paradise katanya. Begitu confident betul, padahal mati sebagai musyrik. Di sana ada neraka dan ada jannah. La yastawi ashabul jannah, ashabul jannati humul faizun. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah, ashabul jannati humul faizun. Itu dalam surah 59 ayat, cari sendiri. Okey, ayat yang ke-20 ke? Okey, la yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Tidaklah sama penghuni neraka dengan penghuni syurga. Ashabul jannati humul faizun. Dan penghuni jannah adalah orang-orang yang beruntung dan berjaya. Surah Al-Hasyr, surah 59 ayat yang ke-20. Jadi dari ayat yang mulia ini, bahawa di akhirat nanti ada an-nar dan ada al-jannah. Maka Nabi mengingatkan inzar dengan melalui neraka tadi, anqidhu anfusakum minan nar. Kaif, bagaimana menyelamatkan diri daripada neraka? Bil iman, dengan iman. Okey, beriman kepada wahdaniyatullah subhanahu wa ta'ala.
Okey, qu anfusakum wa ahlikum nara itu dengan cara yang pertama ialah beriman kepada wahdaniyat Allah Subhanahu wa taala. Karena sasarannya kan orang musyrikin. Okey, kali pertama yang kita seru orang musyrikin kepadanya ialah menyeru mereka ila tauhidillah, ila ibadatillahi wahdahu la syarikalah. Dengan cara itu maka berarti kamu apabila kamu beriman kepada keesaan Allah, hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala, maka kamu telah berusaha menyelamatkan diri kamu daripada neraka. Dan bagi kita, nahmadullah, kita sudah mukmin, tapi tetap harus diberikan inzar. Okey. Antara inzar dan bisyarah harus sentiasa diingatkan kepada umat. Kita pun mesti berusaha untuk menyelamatkan diri daripada neraka. Bagaimana caranya setelah iman? Yani menjauhkan diri dari melakukan sesuatu ataupun mengeluarkan perkataan-perkataan yang akan menyebabkan na'udzubillah mendapat kemurkaan dan azab dari Allah. Soal itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengajar kita salah satu doanya ialah wa a'udzubika minan nar. Dan aku berlindung kepadamu ya Allah daripada neraka. Wa ma qarraba ilaiha, dan dari apa-apa yang akan mendekatkan kepadanya, min qaulin aw amalin, sama ada berupa ucapan ataupun perbuatan. Ini mengisyaratkan pada kita bahawa perkataan dan perbuatan antara dua sebab yang akan memasukkan atau yang akan menyebabkan seseorang itu dimurkai dan diazab Allah. Nah, dua ni, qaul dengan fi'il, ucapan dan perbuatan. Oleh itu, agar supaya kita selamat minan nar, maka kita mesti menjaga keduanya. Okey, lisan itu dijaga. Kama qala Rasulullah SAW, kuffa alaika hadza. Seorang sahabi bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana caranya agar ia mendapat rahmat Allah, dimasukkan ke dalam syurga Allah. Kata Nabi, sambil Nabi SAW menjulurkan lidahnya dan mengatakan, kuffa alaika hadza, jaga oleh kamu lidahmu ini, jaga itu, kerana ia akan menjadi penyebab. Kita sudah baca hadis sebelum ini di dalam kitab Riyadhus Shalihin dalam bab as-sidqu, bercakap benar. Ada kalanya seseorang bercakap dengan satu perkataan, dia tak peduli, tak ambil berat apa yang diucapkannya itu. Tapi pada sisi Allah amat sangat berat, kerana sebab satu ucapan itu akhirnya ia dihumbankan ke dalam neraka. Na'udzubillah. Dan perkataan-perkataan yang mengandung kekufuran, kesyirikan, yang mungkin orang itu tidak ambil berat. Begitu sebaliknya, ada orang yang mengucapkan satu saja perkataan yang dia tidak ambil berat, tak ambil kisah, tapi Allah ridha dengan ucapannya itu, akhirnya menyebabkan ia mendapat rahmat Allah. So di sini apa moralnya? Jaga ketika bercakap. Okay? Selalu kita baca banyak hadis tentang mulut ini. Tayyib. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sesiapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaknya ia bercakap benar atau diam. Tu qaul, fi'il, perbuatan pun seperti itu. Orang mukmin sebelum ia mengambil apa jua tindakan, apa jua yang hendak ia lakukan, dia selalu berfikir sama ada ia akan menyebabkan ia mendapat rahmat Allah ke, atau apa yang hendak dilakukannya itu akan menyebabkan ia mendapat kemurkaan Allah. Selalu berfikir. Karena orang mukmin sangat sedar bahawa perkataan yang diucapkannya, perbuatan yang dilakukan melalui anggota badannya akan ada konsekuensinya di akhirat nanti. Pasti ada di sana. So, oleh itu, anqidhu anfusakum minan nar. Selamatkan diri kamu. Kemudian Anda perhatikan, Nabi SAW juga berpesan kepada anaknya yang paling disayanginya, Fatimah radhiyallahu anha, satu-satunya anak Rasul SAW yang masih hidup. Okay. Semasa Nabi SAW masih hidup, dan ketika Nabi meninggal hanya Fatimah radhiyallahu anha yang masih hidup, sedangkan anak-anak yang lain sudah meninggal dunia sebelum baginda SAW meninggal kan.
So berpesan kepada Fatimah radhiyallahu anha. Apa pesanan Nabi? Sama, anqidhi nafsaki minan nar. Anqidhi, kerana ini dhamirnya kepada perempuan ya. Kalau lelaki anqidh, kalau seorang. Anqidhu ramai. Nah, di sini anqidhi feminine gender. Ya Fatimah, anqidhi nafsaki minan nar. Menarik perhatian kita di hujung hadis ini. Fa inni la amliku lakum minallahi syai'a. Fa inni, kerana sesungguhnya aku la amliku lakum minallahi syai'a. Aku tidak ada kuasa sedikit pun untuk membela kamu dari azab Allah di akhirat nanti. Anda perhatikan. Kepada ashirahnya Nabi mengatakan seperti itu. Dan bahkan kepada anak yang disayanginya. Satu-satunya anak yang masih hidup ketika itu, Fatimah radhiyallahu anha, Nabi berpesan, "Ya Fatimah, selamatkan diri kamu daripada api neraka." Kerana ayah tak ada kuasa sedikit pun to save you from the hellfire. Subhanallahil karim. Hadis ini mengisyaratkan tidak ada kronisme dalam agama. Anaknya sendiri, apalagi menantunya, apalagi bisannya, apalagi kita hanya keturunan entah generasi yang keberapa dari Rasulullah. Ingat, anaknya sendiri Nabi, he has no power, no right to save her. Selamatkan diri kamu daripada neraka. Laksanakan dan buat apa yang diperintah. Tinggalkan apa yang ditegah. Buat apa yang diwajibkan Allah ke atas kamu. Dan ikuti pula dengan yang disunnahkan Nabi SAW. Tinggalkan apa yang diharamkan Allah. Dan juga tinggalkan, jauhkan diri kamu daripada apa-apa perkara yang dibenci atau makruh, yang dibenci Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi sendiri tidak ada kuasa untuk menolong anak. Subhanallahil karim. Padahal kan anak Nabi kan, tentunya Fatimah menjadi orang yang paling bertuah kan, anak Nabi. Kalau Rasulullah masuk syurga, of course anaknya. Di dunia seperti itulah, anak selalu akan ikut dengan orang tuanya kan. Kalau orang tuanya someone, anaknya mudah saja dapat apa-apa. Orang pun aku, ini anak si fulan. Okay. Kalau ada apa-apa tender, didahulukan dahulu si fulan. Kena anak si fulan. Tapi beza tentu anak Safwan dengan anak Safwan. Pasti berbeza. Okay. Orang akan mendahulukan orang itu. Tidak heran kemudian ya, di zaman kita, di akhir zaman, selalunya anak-anak kepada penguasa. Okay. Mereka mendapat kemudahan, facility. Dulu di zaman Soeharto, sekedar sebuah ilustrasi. Ketika dia berkuasa, seluruh anak-anaknya dengan mudah menganut apa juga projek. Bahkan ada anak yang perempuan namanya Tutut, tanpa usaha tetap untung terus. TUT, tanpa usaha tetap untung terus. Okey. Hanya asal dia cakap saja. Anak bapa semua sudah tahu, yang lain ke tepi kalau ia datang. Di dunia ada manfaatnya, tapi di akhirat tidak ada. Ini sangat penting. Dan ini juga selain daripada tidak ada kronisme dalam konteks agama, ini penting bagi kita. Setiap kita mesti berusaha dengan diri sendiri. Kerana selalu kita sebut, kullu nafsin bima kasabat rahinah. Dalam surah Al-Muddathir, Anda boleh cari ayatnya. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Itu pernyataan Allah Subhanahu wa taala dalam surah 74. Ayat yang ke-38. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Tiap-tiap orang akan terikat dan bertanggung jawab pada apa yang dilakukannya sendiri. Okey? Jadi tidak ada kronisme, tidak ada kekeluargaan. Okey, di akhirat nanti. Dan surah 53 ayat 39 yang selalu kita juga rujuk. Bismillahirrahmanirrahim. Surah 53 surah An-Najm ayat 39.
wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Dan bahawa seseorang manusia tidak akan memperoleh apa jua kebaikan selain daripada apa yang diusahakannya sendiri semasa dia hidup. Ini kaedah-kaedah penting untuk kita berdikari ya. Jangan sekali-kali membawa dan membanggakan darah keturunan. Dia tidak memberi manfaat sedikit pun di akhirat. Demikian juga dalam surah yang lain, tadi surah 59 tu ayat 18. Qalu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Surah 59 ayat 18. Perhatikan kalimah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Okey. Dan dalam surah Luqman surah 31 ayat yang ke-33, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la apa? La yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a. Ini prinsip agama. Wahai sekalian manusia, bertakwalah kamu kepada Rabbmu. Jalankan kewajibanmu terhadap Allah. Dan takutlah kamu akan satu hari di mana pada hari itu seorang ayah tidak dapat menolong anaknya. Termasuk seorang ayah di sini Rasulullah. Subhanallahil karim, Rasulullah pun tidak dapat menolong anaknya Fatimah yang disayanginya. Wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a. Demikian juga tidak ada seorang anak pun yang akan dapat membantu dan menolong ayahnya sedikit pun. Inna wa'indallahi haqqa. Sesungguhnya janji Allah adalah benar. So, pesanan Nabi kepada ashirah dia dan kepada anaknya sendiri supaya menyelamatkan, agar supaya mereka menyelamatkan diri mereka daripada minan nar. Kerana Nabi menyatakan fa inni la amliku lakum minallahi syai'a. Yang ada yang bermanfaat hanya apa? Ghaira anna lakum rahima. Itu saja. Maknanya rahim dalam konteks kekeluargaan tidak putus. Hanya saja kamu semuanya ni yang disebut tadi Bani Fulan, Bani Fulan, Bani Fulan, termasuk anaknya, yang ada pada aku itu hanya saja satu saja, yaitu hubungan silaturahim. Dan aku akan menyambungnya tetap. Dan hubungan silaturahim hanya di sini manfaat. Jadi di akhirat nanti terputus. Karena di dalam surah Abasa wa Tawalla kan, setiap orang itu akan lari daripada saudaranya, daripada ibunya, daripada ayahnya. Okey, masing-masing sibuk dengan urusan sendiri-sendiri, kan? Sudah jumpa belum dalam surah Abasa tu? Okey, yauma yafirul mar'u itu, ayat 34, 35, 36, 37. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Pada hari di mana, pada hari tersebut seseorang akan terpisah dari akhihi, saudaranya, juga akan terpisah dari ibu dan bapaknya, dari istri dan anak-anaknya. Ini semuanya orang-orang yang hampir dengan kita di dunia ini dan memberi manfaat. Bukan begitu?
Subhanallah. Ternyata di akhirat masing-masing, tengok ayat yang ke-37. Setiap orang dari mereka pada hari itu sibuk dengan urusannya sendiri-sendiri. Terpisah entah di mana, tidak akan berjumpa. Dan masing-masing sibuk dengan hal masing-masing di hadapan Rabbul Jalal, di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Silakan buat. Berusaha menyambung. Ya. Ya. Taib, ada hadis yang sebelum ini kita sudah baca, yaitu Nabi kata, kalaulah benar apa yang kamu katakan itu, maka seolah-olah kamu melemparkan debu ke muka orang itu, dan bagi kamu pahala dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi maknanya teruskan apa yang anda lakukan, usaha untuk menyambung silaturahim, dan kemudian kalau orang itu tidak mau menyambung silaturahim, maka anda akan mendapat pahala dari sisi Allah, dan sikap mereka itu tentulah berdosa. Sehingga Nabi menggunakan kata kiasan seolah-olah kamu melemparkan debu ke muka saudara kamu itu. Pada bab sebelum ini kita sudah baca ayatnya itu. Jadi teruskan saja. Mereka, anda bila berusaha terus-terusan untuk menyambung silaturahim, anda mendapat ajrun min Allah, dan mereka pula berusaha sekuat tenaga untuk memutuskan, mereka mendapatkan dosa, dan mereka akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat, kecuali jika sekiranya mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hadis berarti kalau begitu tidak ikhlas menyambung silaturahimnya. Okey? Orang yang mukhlis dia mencari Allah, bukan soal perasaan dia. Dia kerana Allah. Kalau ikut perasaan memang dia orang memutuskan, takkanlah kita nak menyambung kan. Dahlah hidung tak mancung, takkan pipi pula terus sorong-sorong kan. Jadi jangan disorong-sorong pipi itu. Kalau ikut perasaan, tentulah kita akan marah. Tapi buatlah everything lillah. Ya Allah, saya lakukan ini adalah demi mencari keridhaan-Mu. Dan untuk mencari keridhaan-Mu, kadang-kadang kita berada dalam situasi itu, antara mencari keridhaan Allah dan juga keridhaan diri sendiri. Mengikut hawa sendiri kan bercanggah tadi. Nah, di situ kita harus mampu mengalahkan kepentingan diri demi untuk mendapat dan mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk mendapatkan keridhaan Allah, memang selalunya kerjanya itu berat, tidak mudah, dan selalunya mungkin bercanggah pula dengan keinginan diri sendiri. Nah itu dia. Jadi kita buatlah semuanya lillah, bukan kerana untuk kepentingan diri kita. Sebab kepentingan diri kita kadang-kadang baik, kadang-kadang tidak. Kerana kita tidak terlepas daripada hawa nafsu. Okey, buat saja lillah segala-galanya. Kalau ikut hawa nafsu kan, baik dari dalam, itu yang disebut fujur, atau dari luar, datang dari minasyaitan, nazghun minasyaitan, atau dari orang lain, minal jinnati wan nas. Kadang-kadang, takkan you ni tak ada marwah lah. Apa yang you buat ni? You berusaha terus-terusan, mereka memutuskan buat apa engkau ni tak ada harga diri. Tengok konsultan bagi cara macam itu. Kan? Datang pula, engkau ni kakak. Dia kan ada you. Dalam budaya kita, ada yang mesti datang pada kakak. Ini terbalik engkau ni. Jenis apa engkau? Tengok konsultan. Iblis and co kan. Kamu tu kakak, tunggu hingga dia datang. Demikian, datang lagi yang lain. You ingat siapa yang mulakan masalah ini? Bukan you kan? Depa kan? Seharusnya dia yang datang pada you minta maaf. Ini you pula. Terus datang konsultan, datang lagi konsultan yang lain. Yang akhirnya mungkin kita jadi bingung. Nah kan? Nah, seorang mukmin akan segera berta'awudz. Ingat surah 41 ayat 36. Baik, bunyi ayatnya. Fa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'idz billah.
innahu huwas sami'ul alim. Itu semuanya tadi adalah nazghun minasyaitan. Anda masih membulatkan tekad bahawa apa yang saya lakukan adalah untuk mencari keridhaan Allah. Tepis semuanya dengan membaca ta'awudz, fasta'idz billah innahu was sami'ul alim. Ucapkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, a'udzubillahis sami'il alimi minasyaitonir rajim. Kuatkan ya, kerana kita nak mencari keridhaan Allah, bukan keridhaan manusia. Jadi balik lagi tadi, hanya silaturahim. Penting sekali hadis yang sedang kita baca ini, bahawa di akhirat nanti hubungan silaturahim tidak memberi manfaat sedikit pun pada seseorang kecuali kebaikan yang dilakukannya sendiri semasa ia hidup di dunia ini. Dan tiap-tiap orang akan hanya bertanggungjawab pada apa yang dilakukannya sendiri. Ayat-ayat tadi sudah kita bagi. Dan untuk itu, kerana kita ni akan berhadapan sendiri-sendiri di depan Allah, maka mari kita motivasikan diri kita untuk sesama kita adanya competition untuk melakukan khairat. Ingat surah 5:48? Tak ingat? Okey. Tak apa, kalau tak ingat buka saja. Okey. Surah 5:48, di tengah-tengah ayat ada kalimah fastabiqul khairat. Okey? Fastabiqul khairat. Ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Fastabiqu al khairat. Berlumba-lumbalah kamu sekalian untuk melakukan kebajikan. Nah, tengok, bukan hanya melakukan kebajikan, tetapi mesti ada elemen competition. Nah, ini competition yang positif ya, yang baik. Dan bahkan we should encourage antara satu dengan yang lain bagi melakukan khairat, kebajikan, sebagai bekalan, zadul ma'ad, bekalan kita kembali kepada Allah. Okey, dan bekalan itu yang paling baik, bekalan itu ialah dalam surah Al-Baqarah 196, iaitu apa? Taqwa. Itulah dia bekalan yang terbaik yang mesti kita bawa ya, pada Al-Baqarah 197. Bukan 196, maaf, 197. Wa tazawwadu, di tengah-tengah ayat, hampir hujung ayat, wa tazawwadu fa inna khairaz zad at-taqwa. Maka berbekallah kamu sekalian, sediakan bekalan, dan sesungguhnya sebaik-baik bekalan menuju Allah nanti adalah taqwa. Nah itu. Silakan. Di dalam konteks hubungan silaturahim dekat dunia ni dengan akhirat nanti tu tak kira dah silaturahim, cuma akidah saja yang akan dilakukan. Jadi kalau masa di dunia dia orang melakukan silaturahim berdasarkan dengan akidah, jadi itu akan ada manfaat. Kalau dia tak buat apa-apa, maknanya otomatik. Artinya hubungan silaturahim tidak memberi manfaat. Perhatikan dalam surah 26 ayat berapa, 88 ke? Selalu kita rujuk ayat ini, yaitu yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ayat 88 89. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Banun tu anak-anak. Ya, suatu hari di mana pada masa itu harta kekayaan, pangkat yang tinggi serta anak-anak yang ramai tidak memberi faedah dan manfaat sedikit pun. Nah, itu kan anak sendiri, bagaimana dengan orang lain? Terputus. Dan yang ada dalam konteks sesama mukmin, hendaknya hubungan kita ni diasaskan di atas yang tuntutan akidah, iman yang sama. Itu ya saja yang akan bermanfaat. Tetapi tentu saja ia ekstra manfaat. Firstly, kita mesti buat
kita punya our own responsibility sebagai Abdullah. Yang kedua, ada yang value added tambahan, antara lain menghubungkan silaturahim, bersaudara atas nama atau diasaskan di atas asas akidah. Tengok di dalam surah Az-Zukhruf ayat 67, surah 43 ayat 67, Allah berfirman di situ, Bismillahirrahmanirrahim. Al-akhillau yawma idzin ba'dhum li ba'dhin adu illal muttaqin. Okey, rakan-rakan, teman-teman karib waktu di dunia dahulu, ternyata di akhirat akan bermusuh-musuhan antara satu dengan yang lainnya, kecuali melainkan orang yang bertakwa. Jadi orang yang bertakwa, hubungan silaturahimnya itu di atas tuntutan iman. Kasih sayangnya berasaskan tuntutan iman, akidah yang sama. Dia akan memberi manfaat kepada mereka, tetapi setelah dibuka rekod buku dan amalan soleh si fulan ini, yang itu ekstra tambahan. Antara lain dalam bentuk apa? Antara orang yang diizinkan Allah untuk dapat memberi syafaat atau pertolongan kepada orang lain ialah seorang mukmin kepada mukmin yang lain. Itu tentu peringkatnya setelah malaikat, setelah Rasulullah kan, baru mukmin dengan mukmin. Mukmin dengan mukmin akan saling dapat memberi syafaat, walaupun mereka tidak saling mengenali ataupun sekalipun mereka bukan ada hubungan ada hubungan darah, tidak. Jadi hubungan darah di akhirat itu tidak memberi manfaat. Yang ada adalah hubungan iman. Maka itu hubungan darah, kekeluargaan hanya bermanfaat di sini. Ada manfaatnya. Jangankan langsung hubungan darah, kadang-kadang jadi member pun ada manfaat. Okey? Saya ambil gambar dengan seseorang, saya Sofwan, dia Samwan. Kemana-mana saya tunjuk gambar saya dengan si fulan. Tengok brother, you know who is my friend? Itu pun manfaat. Boleh cepat dapat istri tender. Hanya karena itu. Itu di sini. Padahal tak ada hubung kait kan. Tapi kerana gambar tu di sini ada manfaat. Di akhirat nanti tidak ada. Walaupun darah saya misalnya minta maaf sampai kepada Rasulullah, dia tidak ada memberi manfaat. Tapi anaknya sendiri Fatimah diperintah oleh Nabi, save yourself. Jadi jangan sekali-kali kamu menggantungkan nasibmu di akhirat kerana kamu anak aku, anak Rasul. Tidak. Tak ada manfaat. Diri sendiri. Anqidhi nafsik. Okey? Yani anqidhi nafsaki. Selamatkan diri kamu. Nah, kalau Rasulullah pun berkata begitu kepada anaknya, apalagilah kita. Jadi sekali lagi bahawa hubungan silaturahim akan memberi manfaat di akhirat jika sekiranya berasaskan akidah dan ketakwaan. Tapi sebelum itu tentu saja kewajiban lebih dahulu. Jangan sampai mendengar ayat macam itu, Anda selalu bersilaturahim dengan siapa saja, tapi tidak salat, tidak puasa, tidak zakat. Itu tak betul. So kadang-kadang ada orang yang ambil angle di situ. Semalam saya dapat SMS, antara lain lah, banyak SMS 1 Rejab ni. Barang siapa yang menyebarkannya, maka ia akan mendapat pahala ibadah 80 tahun. Senangnya, maka terus saya SMS ke sana kemari. 80 tahun, bayangkan kalau seorang, kalau 100 orang. Saya terfikir ini jangan-jangan dari Maxis nih. Atau mungkin dari syarikat itu. Kan lumayan 10 sen kalau berapa ratus orang. Tidak masuk akal. Tak masuk akal. Tapi ramai. Every year kita mengulangi benda yang sama. Yang telefon juga ada. What do you think? Okay, kemudian ada beberapa orang, kawan-kawan yang profesional. Ya akhil karim, ghairu ma'qul. 80 tahun, beribadah 80 tahun, sedangkan usia kita tak sampai pun 60. Rasulullah pun beribadah hanya 23 tahun dalam konteks sebagai Nabi kan. Ini 80 tahun dah potong kiu dah. Okay. Too much kadang-kadang ya, benda-benda yang palsu tu seperti itu. Amalan sunnahnya sedikit tapi pahalanya boleh potong kiu Nabi. Itu memang ghairu ma'qul, it's not reasonable.
tapi disebarkan. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Fa'ala kulli hal, balik lagi pada hadis kita. Berikutnya, hadis yang berikutnya, wa an Abi Abdullah Amr ibn As radhiyallahu anhuma. Dari Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma, qala, dia berkata, sami'tu, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqulu, jihara ghairu sirrin, bercakap dengan apa? Jahar, dengan kuat, terang-terangan, dan tidak sir, tidak perlahan-lahan, tapi kuat suaranya. Apa dia? Inna ala bani fulan laisu bi awliyai, innama waliyyi Allahu wa salihul mu'minin, walakin lahum rahimun abulluha bibilaliha. Muttafaqun alaih, dan lafaz matan ini daripada Bukhari rahmatullahi alaih. Ini hadis qauli, ya. Saya mendengar, kata Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma, baginda sallallahu bersabda secara openly, terang-terangan. Inilah isi khutbahnya. Sesungguhnya keluarga Bani Fulan, kami tidak sebut baninya itu siapa. Bani Fulan bukanlah wali-wali aku. Laisa bi auliyai. Sesungguhnya wali-wali aku, penolong-penolong aku adalah Allah dan orang-orang mukminin yang saleh, wasalihul mukminin. Hanya saja mereka memiliki hubungan rahim, saya akan menyambungnya dengan silaturahim itu. Okey. Jadi ini juga, hadis ini juga menjelaskan kepada kita bahawa hubungan kekeluargaan seperti pada hadis sebelum ini, Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, Bani Lu'ay dan sebagainya, tidak secara otomatik mereka menjadi aulia kepada Rasul. Aulia itu sama ada penolong, sama ada pembantu, sama ada protector, supporter, helpers atau friends. Tidak secara otomatik. Sebaliknya, wali Rasul itu adalah Allah. Di dalam surah Al-Baqarah pernah kita baca, Allahu waliyyul ladzina amanu. Coba anda rujuk ayat yang ke-200 berapa itu? 257 ke? Salihun. 257. Baca ayatnya. Allahu waliyyul ladzina amanu. Itu dia. Baik. Allahu waliyyul ladzina amanu. Allah adalah wali orang-orang mukminin, orang yang beriman. Dan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam juga, apalagi lah bagi Rasul kan, bukan hanya Allah tetapi juga orang-orang mukminin. Bahkan di dalam surah At-Tahrim, surah yang ke-66 ayat yang keempat, Allah ada berfirman, surah yang ke-66 ayat yang keempat, qalahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, in tatuba ilallahi faqad saghat qulubukum wa in tadhahara alaihi. Inilah next ayat, ya. Fa innallaha huwa maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minin. Itulah dia, wa salihul mu'minin, sampai ayat itu, ya. Fa innallaha, maka sesungguhnya Allah adalah maulahu, pelindungnya, penolongnya, penjaganya. Bukan hanya Allah, wa Jibril, ketua dan penghulu seluruh malaikat, dan wasalihul mu'minin, dan orang-orang saleh di kalangan orang-orang mukminin. Subhanallah, dalam hadis ini Nabi menyatakan, fa innama waliyyi, sesungguhnya wali aku adalah Allah, wasalihul mu'minin.
di sini ada kalimat salihul mu'minin. Barangkali di sini untuk to emphasize lah. Karena sebenarnya setiap orang mukmin tentulah saleh. Dalam artian yang pertama ya, wasalihul mu'minin. Kenapa ada sifat salihul mu'minin? Kenapa tidak terus wal mu'minin saja? Sesungguhnya wali aku Allah dan orang-orang mukminin. Tapi ada kalimat salihul mu'minin. Barangkali itu emphasize bahawa setiap orang mukminin seharusnya saleh. Atau yang kedua, Allah lebih tahu, tidak semua orang mukmin itu saleh. Maknanya within mukmin community pun ada ranking. Maka ada darjat yang berbeza, ada tahap yang tinggi. Wasalihul mu'minin. Dan orang-orang saleh di kalangan orang-orang mukminin. Boleh jadi di kalangan mukminin ini bukan semuanya saleh, tapi ada yang salah. Okay. So yang saleh ini yang akan menjadi wali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagi kita sekarang macam mana nak memberikan wilayah? Nah, kalimah wilayah ini kan tuntutan daripada syahadatain. Buktikan kasih kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun ucapan syahadah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu mesti dibuktikan dengan al-wala wal bara. Okey, wala kita mesti kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wilayah itu bermakna protection, bermakna bantuan, pertolongan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan membela. Bagi kita sekarang mesti kita membela pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sunnahnya serta ajarannya. Kalau anda baca bagaimana generasi awal ya, di dalam buku Al-Wala wal Bara ditulis oleh pengarang buku ini gambaran kecemerlangan wala dan bara generasi awal. Okay. Begitu hebat sekali. Ada seorang wanita ya yang pernah menjadi apa namanya waktu itu belum lagi dihapuskan perbudakan lah istilahnya. Dia menjadi budak yang kemudian melahirkan anaknya lah. Tapi perempuan ini selalu mencela mencerici Rasul. Diingatkan oleh suaminya, inilah, jangan buat macam itu, dinasihati. Buat lagi, dinasihati lagi. Begitu berulang-ulang yang akhirnya dibunuhlah perempuan ini. Lalu sampai berita itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh orang lain menyampaikan. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam segera memanggil orang ini. Lelaki yang buta ini, lelaki ini buta. Apa benar berita yang sampai kepada aku bahawa engkau membunuh seorang wanita? Benar ya Rasulullah. Dikumpulkan orang ramai, ditanya siapa lelaki itu. Orang itu terus datang menghadap Rasul. Benar, saya telah membunuh dia. Apa sebabnya kau membunuh dia? Kerana ia mencela, mencerca, mencemuh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan saya sudah menasihati dia. Apa jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sungguh darah wanita itu tertumpah sia-sia saja. Maknanya apa? Tidak berlaku hukum qisas ke atas lelaki ini, kerana dia telah mencerca Rasul. Generasi awal dalam membela, subhanallah, kehormatan Rasul to that extent. Nah, hari ini mungkin tidak lagi itu berlaku ya, terutama di kita. Bagaimana kita nak menunjukkan wala kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Membela Rasul. Antaranya banyaklah perkara di samping kepribadian Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasulullah, juga sunnahnya. Anda mesti tampil ke hadapan, mara ke hadapan untuk membela sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataupun ihya'us sunnah, menghidupkan sunnah Nabi di ketika dimatikan oleh orang lain. Maka bila timbul satu bid'ah, sebenarnya matilah satu sunnah. Untuk mematikan bid'ah mesti di revive kembali sunnah nabawiyah. Itu cara kita membela. Ya paling kurang belilah buku-buku hadis. Itu cara pembelaan kita kepada Rasul. Macam mana nak membela Rasul kalau kita tidak memiliki reference yang sahih? Oleh itu masing-masing jadilah kunu ansar Allah ya. Mari kita menjadi ansar Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi demikian generasi awal ya, berwala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Jadi jadilah wali. Di antara wali Nabi yaitu maksudnya pembela. Okey, surah 61 ayat 14 selalu kita baca itu. Dan dulu saya pernah terangkan kepada anda 10 hak Rasul ke atas kita dan merupakan 10 kewajiban kita ke atas Rasul. Salah satunya ialah membela Rasul, kan? Sudah saya jelaskan dahulu. Maka jadilah ansar Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansar Allah. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah. Okey. Jadilah kita ansar Allah Subhanahu wa taala. Dan balik lagi pada hadis, innama waliyyi Allah wa salihul mu'minin. Silakan. Ustaz, bagi kaum wanita yang dianggap solehah, kalau dia tak dia buat pada yang 3 perkara tu yang di dalam hadis yang kata taat pada suami, jaga solat dia dan jaga kehormatan diri, kan? Itu dah cukup ke bagi seorang wanita tu? Ya, salah satunya di antara banyak perkara antaranya itu. Dia kena buat lebih lagi macam-macam lagi. Tentu saja kalau kita orang bagi wang RM10 sementara dia nak bagi RM5, cukup je dah cukup. Rasanya tidak ya. Kita mesti nak lagi. Dia tak boleh, dia ada had, tak boleh over. Ya, sesuai dengan naluri sebagai wanita. Taat kepada Allah artinya taat kepada Rasul, kan? Tentu saja masih sesuaikan dengan keadaan dan kewanitaan. Anda boleh membaca wanita-wanita di sekitar Nabi SAW untuk mendapat gambaran bagaimana generasi awal membela Rasul. Jadi membela Rasul tidak semestinya dengan tenaga, bukan begitu? Mungkin dengan ilmu. Tidak. Jadi kalau membela Rasul itu bukan dalam arti kata mesti punya badan yang sasa, tidak. Bukan berarti hanya lelaki saja. Wanita pun boleh membelanya. Dalam konteks apa? Bukan dengan fizikal, tapi dengan ilmu mungkin. Dengan mendidik anak kita. Itu cara-cara yang mungkin anda boleh lakukan. Banyak sebetulnya cara menuju ke sana. Masing-masing orang sebenarnya ada peluang untuk mentransformasikan pembelaan kepada Nabi SAW. Yang disebut Nabi 3 perkara tadi, itu yang paling aula, paling pokok bagi seorang wanita. Bukan berarti yang lain tidak perlu dibuat. Tidak seperti itu. Jadi kita harus merangkum keseluruhannya, lalu diaplikasikannya ialah mana yang paling sesuai dengan naluri sebagai seorang wanita dan mana perkara yang kita mampu melakukannya. Karena seseorang itu tidak akan ditanya oleh Allah satu perkara yang belum dia tahu, dan Allah tidak akan bertanya kepadanya perkara yang di luar kemampuannya. Alhamdulillah, Allah membuat satu kaedah dalam surah 64 ayat 16 bahawa ketaatan kepada Allah, kepada Rasul itu dalam konteks ketaatan itu berasaskan istita'ah ataupun kemampuan. Silakan puan. Ya. Taib. Dalam satu hadis yang am, Nabi menyatakan, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tiada ketaatan pada mana-mana makhluk dalam perkara maksiat kepada Allah. Okey, dan kepada suaminya juga bagi tahu kepada dia tentang bukti-buktinya. Sekarang ni kita memang ada benda-benda yang selalu kontradik kadang-kadang ya. Kata Nabi SAW, salah satu di antara hadis-hadis fitnah di akhir zaman, akan berlaku satu masa nanti suaminya saleh, istrinya talihah. Istrinya salihah, suami pula talih. Ibu dan ayah salihani, anak-anak pula talihah, talih, semuanya orang-orang yang tidak baik. Anak-anaknya baik, ibu dan ayahnya masih ragat. Ada juga. Kan? Anak-anaknya misalnya yang perempuan sudah tutup aurat, ibunya pula masih sebut ragat lah. Itu sekarang berlaku. Nah, dalam keadaan seperti ini, dalam konteks amnya tadi, tidak ada ketaatan kepada siapa saja dalam perkara maksiat kepada Allah. Rasulullah menganjurkan kita untuk menghubungkan silaturahim.
berdasarkan ayat Al-Quran dan juga hadis Nabawiyah. Dan tiba-tiba umpamanya si suami dia menghalanginya. Itu kan seperkara yang maksiat tentu saja. Dan bila perlu Anda tanya apa hujahnya. Mungkin dia ada hujah yang kita tidak tahu. Mungkin ada sebab-sebab tertentu. Jika sebab-sebabnya itu syar'i, tidak mengapa. Umpamanya suaminya tahu kalau istrinya dibiarkan bersilaturahim dengan fulan itu, si fulan itu diketahui orangnya dibimbangi, nanti istrinya kena begitu kan. Nah si istri boleh, suami boleh saja menghalanginya. Sebab saya bimbang nanti Anda akan terpengaruh. Setakat yang saya tahu, yang saya nampak dengan mata ini, orang itu kurang baik. Saya nak kamu supaya tidak terpengaruh dengan pengaruh yang tidak baik. Mungkin ada hujah seperti itu yang kita tidak tahu. Jadi tanya dengan sentiasa berkomunikasi, biiznillah Allah akan memberkati. Nah, tapi ada juga mungkin suami yang tidak memberikan hujjah. Okay? Pokoknya aku tidak izinkan engkau. Nah, tidak boleh seperti itu, mesti ada hujjah. Sedangkan subhanallahil karim, kalau saya boleh katakan dalam surah Al-Baqarah ayat 30, ketika Allah berfirman, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Even angels bertanya kepada Allah. Okay? Even angels pun bertanya kepada Allah. Ketika Allah berfirman, aku akan menciptakan seorang khalifah di atas muka bumi. Lalu angels, para malaikat bertanya, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima? Dan Allah tidak marah, tidak murka kepada angels. Artinya apa di sini? Boleh saja Anda tidak setuju, tetapi perlu membawa apa? Hujjah, dalil dan burhan. Jadi ayat itu mengajar kepada kita bahawa jangan dilarang orang untuk bercakap. Biar dia luahkan. Soal Anda setuju dan tidak itu kemudian. Dan Allah misalnya kepada iblis. Iblis kan disobey Allah kan. Dia tidak mau sujud kepada Adam. Allah Maha berkuasa untuk memicit si iblis pada masa itu juga. Jentik setik habis. Tapi Allah meminta kepada iblis untuk mengemukakan hujjah, alasan, tunjuk sebab. Ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Surah 7 ayat 12 kan. Qala ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Tengok, apakah Allah kemudian memicit si iblis? Allah Maha berkuasa. Tapi sangat menarik. Anda boleh tidak setuju, tapi setiap orang berilah alasan dan hujjah. Suami kata, aku tak izinkan kamu bersilaturahim dengan keluarga itu. Kenapa? Apa alasannya? Mungkin saya tidak nampak, mungkin Anda nampak. Please bagi tahu kepada saya. Nah, kalau dia orang yang khalis dan to save his family daripada neraka, dia bagi tahu. Ini hujahnya. Dan hujahnya hujah berasaskan pada ajaran agama, bukan emosi diri sendiri. Nah, mungkin ada suami yang tidak mau memberikan alasan. Pokoknya aku tak mau bagi alasan. Aku ini suami engkau. Ya iyalah. Engkau ini istri aku. Iyalah. Aku adalah aku. Engkau adalah engkau, bisa begitu. Tak boleh begitu. Mesti ada dua komunikasi yang lancar. Okay? Ada hujjah. Kalau suaminya malahkan justru mengizinkan jika sekiranya memberi manfaat, bukankah suami juga mendapatkan pahala? Kenapa? What more kalau suami mengencourage, menggalakkan. Saya ini sibuk sekali, saya belum ada masa, kalau boleh tolong you ziarahi dia. Dengan adab-adab Islami tentu. Suami pun mendapat pahala. Man dalla ala khairin kafa'ilihi kama qala Rasulullah. Siapa yang menunjukkan orang pada satu kebaikan, maka dia mendapat pahala seperti orang yang melakukannya itu tanpa mengurangi pahala mereka sedikit pun. Subhanallah, kalau semuanya ada kefahaman yang benar tentang agama ini, akan jalan smoothly. Nah, di akhir zaman itu seperti yang dinyatakan Rasulullah 15 abad yang lalu, fenomena itu selalu terbalik-balik. Seperti yang tadi disebutkan. Istrinya salihah, suami pula ya Allah. Okey? Suaminya saleh, istri pula begitu.
Ibu dan anaknya, ya Allah sudah baik, tapi anaknya, ibu dan ayahnya, tapi anaknya, ya Rabb ya Karim. Ada anak dan anak-anaknya yang baik, yang saleh, tetapi ibu bapa pula. Demikian fenomena di akhir zaman. Maka as-sabru fas-sabr, menghadapi situasi itu, formulanya ialah hadapi dengan penuh kesabaran sambil berkomunikasi dengan Allah di tengah malam. Hanya Allah ya muqallibal qulub, yani tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik, dan mohon kepada Allah supaya mentaufikkan orang-orang yang masih belum kembali ke jalan Allah. Demikian usaha kita, antara usaha dan doa ya, dikombinasikan di situ. Dan lagi satu lah ya, lagi satu. Silakan. Keadaan berbeza sikit. Isteri itu dia tidak nak minta maaf kepada suami kerana suami itu jahat. Bukan suami itu melarang dia membuat kebaikan. Bukan suami itu tak bagi dia buat sesuatu yang jahat dia lah. Namun kerana suami itu jahat, dia tak minta maaf kepada suami. Ya, termasuk jahat suami melarang istri bersilaturahim. Jadi jahat itu bukan berarti torturing ya. Tidak. Jadi sekali lagi kejahatannya tengok dulu. Okey, Anda mungkin tak akan bagi tahu kepada saya jenis kejahatannya. Okey? Ya, kalau dia memang seorang kaki pelaku al-kabair, dosa-dosa yang besar, maka sebenarnya kalau berterusan setelah dinasihati, si istri sebetulnya punya hak untuk minta fasakh. Karena pernikahan itu sendiri sudah tidak memberi manfaat. Bahkan bukan hanya memberi pengaruh negatif daripada istrinya, kalau dia ada anak mungkin akan mempengaruhi anak-anaknya. So di sini istri punya hak di sini untuk yakni membuat laporan kepada yang pihak berkuasa, tentu sebelumnya adalah kepada keluarganya. Cari hakam dari pihak sebelah istri dan hakam dari sebelah suami, dan lalu cari jalan keluarnya. Kalau dia terus-terusan macam itu, maka si istri tidak boleh hidup selamanya di dalam rumahku apa? Itu nerakaku mungkin. Okey. Tidak boleh begitu. Dia punya hak, Islam memberikan hak kepada si istri untuk yakni hidup dengan tidak berada dalam selalu depressing, tekanan dan ketakutan. Dan apa artinya kehidupan bersuami istri jika sekiranya justru malah si suami banyak menyusahkan, mentally, especially mentally torturing pada si istri. Maka istri sekali lagi perlu dia menyatakan dan memberitahukan haknya. Dan pemerintah juga dalam hal ini ialah Jabatan Agama Islam mesti memberikan atau mengcater kedua belah pihak si istrinya, dan mesti dicarilah jalan-jalannya. Berapa lama dia begitu? Kalau dia kaki serga kaki ya, kecuali kaki kursi mungkin tak ada pada dia, maka apalah artinya kan? Anda akan terus dan sekali lagi taat kepada suami dengan bersyarat. Jika suaminya malah justru disobey kepada Allah dan Rasul, maka tiada ketaatan. Okey. Nah, Anda nanti harus membincangkanlah secara detail. Jadi saya tidaklah boleh menyatakan tentang hukum hakamnya. Kerana ada juga seperti isteri Firaun kan? Isteri Firaun siapa namanya? Dia kan subhanallah dengan penuh kesabarannya yang akhirnya dia mendapat bantuan dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. So oleh itu banyaklah buku-buku yang menjelaskan tentang wanita-wanita salihah, dan saya galakkan Anda untuk membacanya. Di dalam Al-Quran surah berapa? At-Tahrim kan? Allah sudah bagi tahu ada dua wanita yang mesti dijadikan tauladan, dan ada dua pula dijadikan sempadan. Yang salihah itu istri Fir'aun dan Maryam alaihissalam, dan yang talihah istri Nabi Lut dan istri Nabi Nuh. Dalam surah sudah ada dibagi tahu. Baik. Kalau macam dalam kes Asia, dia tetap terus taat, terus dia tak ada nak cerai dia apa kan? Ya. Dia terus. Jadi bagi wanita sekalian, kalau walaupun suami dia tak boleh kasi perkahwinan, dia tak nak minta cerai. Ya. Tapi dia malah makan hati lah. Dia tak ada ruang untuk ikut mana yang suami itu kata dia ini yang tak bertentangan, dia taat lah. Ya, berusahalah untuk menjadi wanita salihah kerana Allah, bukan kerana suami. Apapun yang kita lakukan mesti lillah, dan jangan terganggu.
Kalau Anda mampu seperti Asia misalnya, maka Anda teruskan. Saya ingin menjadi wanita salihah di mata Allah, bukan di mata suami. Karena suami saya tidak memberikan contoh. Sebenarnya menjadi suami kan jadi apa? Rais, pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Surah An-Nisa ayat 34. Dan kemudian banyak seperti tadi qu anfusakum wa ahlikum nara, itu kepada suami. Atau seperti di dalam surah Taha ayat yang ke-132, wa'mur ahlaka bis-shalah, itu kepada suami. Dan ketika kita berdoa Rabbana hablana min azwajina, azwaj maknanya suami dan istri, seharusnya menjadi contoh. Kalau sekarang suaminya macam itu, Anda harus melihat di mana kemampuan Anda. Jika sekiranya suami itu jahat untuk dirinya sendiri dan tidak menjejaskan Anda, misalnya, mungkin Anda boleh meneruskan. Tapi kalau jahat itu bukan hanya dirinya, ke atas dirinya, tapi menzalimi orang lain, termasuk Anda umpamanya, maka harus berpikir pendekatan Anda mesti berubah dengan yang pertama. Jadi lihat kepada you know better than anybody else. Karena Anda misalnya yang berada di situ, orang lain hanya sekedar memberikan pandangan saja. Seperti kata orang tua kita, berat mata mengantuk, berat mata mengantuk, berat lagi bahu yang memikul. Jadi terserah kepada Anda, okey. Baik. Banyak kes pada suami dia adalah tanggungjawab mendidik isteri dia kan pada agama. Jadi masalahnya suami itu tidak mendidik isteri. Jadi isteri itu punya satu perkara yang kesalahan ataupun keburukan suami itu. Jadi kalau dia lah isteri ni biasanya dia makan hati lah kalau dia tak dapat duit buat sebagai rumah dia ada anak dia punya duit keluar semua, and yet suami dia tak kasi dia duit kan. Yang itu juga merupakan satu yang dia perlu taat pada suami dia macam tu, kerana dia tak terima ajaran atau pendidikan agama daripada suami. Ya. Tadi disebut makan hati itu hati apa? Hati ayam kah atau hati lembu? Ala kulli hal, sebenarnya antara puncanya Allah lebih mengetahui. Masa nikah di dahulu, sebenarnya kita sudah tidak lagi berpandukan sunnah nabawiyah. Kerana Nabi sudah berpesan, cari orang yang beragama. Itu, tapi kemudian kita kan agak mengabaikan nasihat itu. Sebaliknya kita mungkin ketika memilih hanya ikut, cinta itu, jatuh cintrong. Nah begitu, itu punca asalnya. Lalu okeylah kita tidak mungkin mengembalikan kerana sudah berlaku benda itu. Nah bila sudah berlaku perkara itu, coba tetap bertakwa kepada Allah, kerana Allah menyatakan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Insya-Allah ada makhraj. Yourself lah sebagai isteri umpamanya, dan harus realistik bahawa umpamanya suami itu memang karakternya macam itu. Kalau memang nak difikirkan, akhirnya Anda yang demam, suami pun relax saja kan? Kan betul tak? Dia buat dia aja. So kenapa kita harus makan hati sendiri? Makan hati dia bolehlah. Jadi itu secara mentally. Okay, I know that my husband macam ini. Maka secara mental Anda do not bother lah. Maksudnya do not bother tentang perangai dia, unless kalau kehormatan Anda umpamanya terjejas. Tentu Anda punya hak, Islam memberikan hak kepada Anda to protect yourself. Sebagai insan dan sebagai isteri. Nah, jika sekiranya keadaan seperti itu, Anda misalnya nak memakan hati dan sebagainya tadi, terserah kepada Anda bagaimana jalan keluarnya ya. Yang saya maksudkan di dalam Al-Quran sudah disebut sebenarnya nusyuz bukan hanya berlaku dan dibuat oleh si isteri. Suami juga nusyuz. Dalam surah An-Nisa Allah sebut, dalam surah yang keempat. Dan ada cara-caranya untuk menghadapi keadaan seperti itu. Dan jika sekiranya seorang wanita itu bimbang suaminya melakukan nusyuz, maka dia ada hak di dalam Islam. Coba rujuk surah yang keempat itu. Ayat berapa itu
ayat yang keberapa itu? Ada ayatnya, jika sekiranya seorang suami atau seorang istri takut suaminya melakukan nusyuz, maka hendaknya ia mengambil tindakan-tindakan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Nusyuz. Coba tengok ayat 120 berapa? 128. Okey. Anda boleh rujuk ayatnya di situ. Nusyuz. Nashaza. Nun shin zai. Ayat yang keberapa? 128. Nah, Anda boleh rujuk di situ. Nusyuz. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nusyuza aw i'radha fala junaha 'alaihima ay yusliha bainahuma sulha, dan seterusnya. Dan Anda sekali lagi kalau nak makan hati jangan sendiri, bagi juga hati itu makan dengan keluarga, So panggil keluarga sebelah suami, sebelah isteri, buat laporan kepada mereka dengan ikhlas, dan kita harapkan kedua belah pihak itu mencari jalan keluar. Taib. Dan jika sekiranya sekali lagi merujuk kepada isteri Nabi Lut dan isteri Nabi Nuh, mereka khanata, mengkhianati kenabian, kerasulan, yaitu risalah. Tetapi isteri kepada yaitu Asia kepada Firaun, dia tetap waktu itu mungkin Asia dapat mengawal dirinya, dia tak kisah suaminya sekalipun sangat durjana, sangat ekstrim, tapi dia tetap saja menjaga dirinya sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, yang akhirnya Allah Subhanahu wa taala memberikan jalan keluar kepadanya. Nah, sekarang melihat juga kepada kemampuan Anda, dan kemampuan itu ada hubung kait dengan kemampuan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tadi surah At-Talaq itu, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, hendaknya benar-benar tidak hanya dihafalkan, tapi benar-benar diaplikasikan. Nah, mudah-mudahan Allah memberikan jalan keluar kepada Anda. Silakan Puan. Ya, salah satu kewajiban suami ialah sebenarnya bukan hanya menyara saraan fizikal, tapi juga berkewajiban untuk mentarbiyah. Tadi sudah kita sebut surah 66 ayat yang ke-6, yaitu ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Itu kewajiban suami dalam konteks tarbiyah. Dan juga dalam surah 20 ayat 132, wa'mur ahlaka bis-shalah. Itu kewajiban. Namun realiti yang ada setengah suami yang mengabaikan tanggung jawab itu atau tidak tahu. Karena mungkin salah satunya adalah faktor pendidikan. Pendidikan kita hanya menghasilkan orang-orang yang profesional dalam collecting uang ringgit lah. Hingga kalau suami itu telah memberikan saraan hidup kepada istrinya, dia kata, what else? I punya kewajiban, sudah I tunaikan. Kewajibannya mesti taat kepada I. Sebenarnya itu hanya satu bahagian. Yang terpenting yang keduanya ialah tarbiyah ruhiyah. Itu yang terpenting. Kadang-kadang berlaku, minta maaf, mudah-mudahan tidak berlaku pada Anda. Dia seorang istri yang secara materially terpenuhi, tapi dia suffer. Kenapa? Karena suaminya tak peduli. Padahal dia diberi oleh suaminya sangkar terbuat daripada emas, tapi dalam sangkar dia, ternyata itu tidak memenuhi harapannya. Tapi seorang suami mesti bertanggung jawab untuk kedua-duanya, jasadiyah dan ruhiyah. Tidak boleh dipisah-pisahkan, dia mesti selari. Nah, sekiranya suami itu tahu diri bahwa dia tidak mampu untuk mentarbiyah istrinya, maka dia mesti berusaha untuk membawa istrinya bersama diri dia mencari ilmu. Umpamanya mendatangi majelis ilmu ataupun
membeli alat-alat untuk menambah ilmu. Oke? Atau kalau tidak pun panggil orang lain ke rumahnya umpamanya. Banyak sebetulnya cara-cara. Yang penting dia harus tahu diri bahwa ini tanggung jawab dia. Kalau dia tidak mampu sama sekali, istrinya pula umpamanya punya kemampuan, istri pula mentarbiah kepada istri dan kepada suami dan istrinya, maka Anda akan mendapatkan double reward sebagai istri. Ini sudah terbalik situasi yang ada. Nah, cuman sekarang ini nak mencari suami yang betul-betul sadar bahwa dirinya tidak tahu. Ini kan bukan susah. Ada setengah suami sangat ego dengan kesuamiannya itu. Oke, dengan husbandhoodnya itu. Bahwa dia ego dengan begitu. Sebetulnya tidak. Kalau kita semuanya saling mengakui kelemahan dan kelebihan masing-masing dan niatnya mencari ridha Allah, subhanallah, adalah baik dan Allah pasti memberikan jalan keluar. Pasti memberikan jalan keluar. Dan masalahnya sekarang yang timbul itu tadi. Suaminya dah tak tahu, tak mengajar pula. Jadi sekali lagi dalam hal ini dari pertanyaan-pertanyaan yang Anda ajukan ini walaupun sedikit, ini mengisyaratkan bahwa ada masalah dengan kehidupan kekeluargaan di masyarakat kita. Dan ini bukan rahasia. Ini bukan rahasia. Tanya kepada jabatan-jabatan yang tertentu yang membuat kajian. Sedang berlaku dekade ataupun keruntuhan institusi kekeluargaan. Bahkan ada dulu satu kajian saya lupa, I think almost every 13 minit berlaku satu perceraian. Almost every 13 minit di Malaysia berlaku perceraian. Jabatan Agama Islam mana itu? Wilayah ke kalau tak salah membuat satu kajian seperti itu. Nah, ada apa? Nah, ini kepada mereka yang punya authority tentu mesti membuat kajian dan jalan keluar. So nampaknya itu sajalah untuk pagi hari ini. Wallahu a'lam. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah dan terima kasih. Silakan. Kalau seorang mati, tidak ada perkara. Kalau tidak naik soleh, orang naik soleh. Ya. Aku berada naik soleh itu kali ini mati. Baik. Jadi apa efek kalau yang mati tu, kalau kita jadi potensi banyak, kita mesti membantu diri dekat dia. Baik. Seperti tadi dinyatakan bahwa salah satu di antara perkara yang memberi manfaat kepada seorang setelah meninggal dunia ialah doa anak-anaknya yang saleh. Dan anak-anak itu saleh hasil usaha didikan kedua ibu bapanya. Oleh itu kata sebagian para ulama, apa jua kebaikan amalan saleh yang dilakukan oleh seorang anak, ibu dan ayahnya secara automatically mendapatkan pahala kerana hasil dari usahanya tadi kan. Baik. Kemudian ada di dalam kitab Riyadhus Shalihin antara lain, ya Rasulullah, ketika ibu dan ayah saya hidup, saya kuntu abirruhuma, saya selalu berbakti kepada keduanya. Sekarang mereka keduanya sudah meninggal dunia. Apa masih ada lagi kebaktian ke atas saya? Bagi kedua ibu bapa saya dan memberi manfaat kepada mereka setelah kematian mereka? Nabi kata, ya ada. Apa dia? Hubungkan tali silaturahim dengan kawan-kawannya. Itu implikasinya. Malah itu kenali kawan-kawannya ataupun saudara maranya. Fadhal. Ya. Sekalipun bukan hasil usahanya, si anak tentu saja tetap akan mengakui jasa orang tuanya. Kita hanya mengharap. Dalam hadis tadi adalah hasil usaha ibu dan bapanya. Sekiranya umpamanya anak itu sendiri yang justru mencarinya, maka dia hanya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga, kita hanya mengharap saja, semoga Allah Subhanahu wa taala memperkenankan permohonan si anak itu. Itu saja, tapi yang pasti hasil usaha ibu dan ayahnya. Jika budak itu atau anak itu mencari sendiri, maka kebaikannya tidaklah automatically, mungkin dia manual ya, tidak auto. Jadi terserah kepada Allah begitu. Wallahu a'lam. Terima kasih.